Maayo ba ang Diyos sa atong kinabuhi? Sige to, amen! Amen! Hinayman, kusga! Amen! Amen! So kayo na ako siyang gantahan sa tibuok natong kasing-kasing mo. Kay tungod sa iyong pagkamaayo mo, tungod sa iyong pagka-faithful na Diyos sa atong kinabuhi. Yes. Thank you, Lord.
kabuntagon, O God. Sa makausap pa, O Diyos, walay matago sa imong atubangan, Ginoo. Thank you, Lord, kay ikaw magasusi sa matag usa ka namo. Naakay nakita, Ginoo, nga wala ka mahimaya, Ginoo. Wala ka mahimuot sa among mga kinabuhi, O God. Thank you, dear God, kay ikaw ang Diyos, Ginoo, nga mag-reveal, O God. Nga amo kini Ginoo nga pangayuan ug pasaylo diha kanimo. Aron ang among mga pagday, ang among mga pagsimba, ang among mga pagpasalamat, ining among Sunday worship nga among gihalad kanimo, Dios. Hallelujah, mahimo kini Ginoo nga humot na halad sa imong trono. Thank you, dear God, sa imong pulong sa 1 John 1:9. Ginagaingon ka, Ginoo, nga kung magasugid lamang kami, Ginoo, sa among mga kasalanan kanimo. Matarong ka o matinud-anon ka nga Diyos nga mapasaylo ka namo. Muhidlo ka namo sa tanan namong pagkadili makatarunganon. Thank you, dear God, sa imong mga pulong. Salamat, O Diyos, sa imong tuong kamot sa pagkamatarong nga kanunay nimong bugunit ka namo. Ngayon mo kami ipahilayo sa mga tentasyon, sa mga kasalanan, O Diyos. Naangayan kami, O God, worthy kami, Ginoo, nga magaduol karon kanimo. Mag-worship kanimo, magapasalamat kanimo, magapasidungog kanimo, O Dios. Imo ang Ginoo ang among mga kinabuhi nga buhi nga halal diha kanimo, O God. Dili ang among mga pag-awit nga mugawa sa among baba nga sukli sa among mga kinabuhi, O Dios. Kabangi kami matag-usa, O Dios, nga magbuhi kami, Ginoo, nga mahimo kaming buhi nga halal diha sa imong trono, O Dios. Salamat, Ginoo, nga imong dawaton ang among mga pagday, ang among mga pagsimba, pagpasalamat niini kabuntagon, O God. Hallelujah. Walay mga babag ang among Ginoo nga mga pagday, O God. Salamat sa imong presensya nga magapangliho kanunay sa matag usa ka namo. Salamat, O Dios, sa imong mga pulong, O Dios, nga nagatudlo ka namo, Ginoo, diha sa pagkamatarong. Salamat, Ginoo, nga magadihog ka karon sa magadala sa praise and worship, O God. Hallelujah, nga siya, Ginoo, o karon, Ginoo, sandayong sa panalangin nga mublo ang imong panalangin, mublo ang imong presensya, O God, nga mulaganap sa matag-usa ka namo nga naya karon. Salamat sa imong presensya nga among masinati, among ma-enjoy, Ginoo, ang imong pagpamuhat, Ginoo, padayon sa matag-usa ka namo. Bisan pa sa nag-back up, nagatugtog, O God. Salamat, Ginoo, sa ilang mga kinabuhi, ilang gihala diha kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, bisan pa sa imong mga pulong karon, Ginoo, na pagpagabuhian nimo, Ginoo. Salamat sa imong trifle na anointing, O God. Ang imong mga pulong dili makawang sa matag usa ka namo. Apan masayon kini, Ginoo, ang among ikanabuhi, Ginoo. Nang among mga kinabuhi magapasidungog kanimo, O God. Salamat kayo, Ginoo, sa kanunay nimong pagpamuhat sa among kinabuhi. Bisan pa sa part sa giving, Lord. Thank you so much, dear God, sa imong pagkamatinud-anon nga Diyos sa among kinabuhi. Faithful ka nga Diyos, Ginoo, sa among mga kinabuhi. Salamat, Ginoo, nga wala gyud minimo pasagdi, wala minimo kulangi. Bisan pa sa mga financial nga bahin sa among kinabuhi. Thank you, dear God, sa imong pagtudlo ka namo. Diya sa pagkamatinud-anon, masinugtanon o matinumanon sa imong mga pulong, sa imong mga sugo ka namo. Kung kami, Ginoo, among pagadanon, Ginoo, among mga ikanapuloban ang mga halad, Ginoo. Hallelujah. Ikaw mag-aapli sa bintana sa imong kalangitan. Ug imong i-pour out, Ginoo, imong panalangin na wala agad, Ginoo, makulang ka namo. Salamat kayo, Dios. Salamat kayo, Dios, imong pag-nurture sa matag-usa ka namo. Salamat, Ginoo, padayon ka nga magapanalangin. Bisan pa sa among mga buluhaton sa kahaponon, dear God. Ang imo gayon, Ginoo, nga presensya, ang imong mga kabubuton, Ginoo, mo gay ang mabuhat. Salamat sa imong hamili, balanong putli nga dugo nga nagapandong nining napita. Bisan pa man sa imong mga anghel nga nagabantay. Nagauban karon sa mga pagdaig o pagsimba. Sa imong himaya nga nagakural kanunay sa matag-usa ka namo. Dalaygon ka, O Diyos, walay katapusan sa among mga kinabuhi. Imo ang tanang pagdayo, Ginoo. Tanang mga pagpasidungog, tanang mga pagpasalamat, imo ang tanan, O Diyos. Kay takus ka nga magadawat ining tanan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. So, si Mel po na nalipay po siya. Nagkakapong napsat na karon. So, atong tagaan ng matamis na pahiyong no atong mga kaigsuunan. So, ato silang pangbustahan.
anon, magkaiyosan na karon. Kay sa Diyos kitang kanalo sana. Walay reliyon, walay dominasyon kitang tanan. Managson, kay sa Diyos kitang kanalo sana. Kitang tanan, managson, kay sa Diyos kitang nanalo sana. Ingat hanggang matamis ang pahiyon. Magkaraong na lang ngayon, kung ang tanang Kristo alon. Managatigo. Yes, Lord God, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Tawas ang among kalikan, sa dihang na imong sukali. Sa pinabuhin ko, dili kayo nabukan. Dili kayo nabukan, ikasugilo ng imong ngalan. Kumusta ko mga sinatian. Ako nga lang para pinaguro sa hangin. Sa gumamo, Diyos, ako magpapabili. Lukso ko sa gumamo,
ang tanang may katuparan kang Isus. Kung ikaw may problema, sundin siya. Kung ikaw may kabala ka, sundin siya. Kung doon ay makikaan ka, sundin siya. Nanahin pagkatos isungin ka niya. Kaya ang Diyos nilibong mo, lumili siya. Butang at dili niya makita ang imong pagkatos. Sundian mo, ikaw ang kanang may katubagan kang Isus. Siyang Diyos sa panalangin, kung manyawa'y pagkabalik. Siyang Diyos sa tinugan, sa kanang ikinahanglan ko. Siyang Diyos sa panalangin, kung manyawa'y pagkabalik. Siyang Diyos na tinugan, sa kanang Amen. Problema, sundin siya. Kung ikaw may kabala ka, sundin siya, Kung doon ay pahinahanglan, sundin siya. Nananin mong pagkatos, isugin ka niya. Kaya ang Diyos nila'y pumulong, dili siya butaan. At dili niya makita ang iyong pagkatos. Sundian ko ikaw ang ganang may katubagan kang Isus. Siyang Diyos sa panalangin, sa panalangin, kung manyawa'y pagkabalin. Siyang Diyos sa tinugan, sa kanang ikinahanglan mo. Siyang Diyos sa panalangin, kung manyawa'y pagkabalin. Ikaw ang
mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo Diyos sa presensya mo Diyos ako sa iyong presensya, Lord God. Radyo kalipay, Father God, Lord. Kaayuhan, Lord God. Salamat, Father God, Lord. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsalig, Lord. Kanimo lang, Father God, Lord. Kami makatagamtang, Father God, Lord, kung katagbawan, Father God. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Sa imong takong Father God, para sa imong mga kaanak. Salamat, Lord God. Kung wala ka nimo ipasagdan, Father God, Lord, sa panahon, Lord God, na nagkinahanglan kami dito. Salamat, Lord God, na kanunay ka nagkaupat, Father God, Lord. Sa among matigas na kinabuhi. Salamat, Lord God, na ikaw maglihok, Father God, Lord, sa among kinabuhi, Jesus. Diyos, ako may pagsalig. Kanimo lang ako may katagbawan. Amen! Na ikaw ang akong Ginoo. O ikaw ang kadaugan ko. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsalig. Yes, Lord God. Kanimo lang ako may katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. O ikaw ang kadaugan ko. Kakahanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa kanakutan. Hindi Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsalig. Kanimo lang ako may katagbawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Yes, Lord. O ikaw ang kadaugan ko. Kakahanan ka, O Diyos sa kahangturan. Ikaw lamang ang akong
Ikaw lamang ang akong gisaligan, nawang kasalan ng buta. Katagal Diyos na exit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. O Diyos, sa
imong gugma diri ka namo Lord nilapaw jud Father God Lord. Salamat Lord God sa imong love ka namo Lord. Thank you sa imong presensya Lord God karong kabuntagon. In Jesus name we pray. Amen.